Ayo naik. Assalamualaikum Mas Bro, selamat siang. Kita mancing lagi nih Mas Bro, mancing undang. Inilah spotnya Mas Bro. Nih, airnya turun. Kita coba Mas Bro, mudah-mudahan nanti dapat cintanya Nengka lah. Jos kan jos, capit kuning. Tak pernah ya? Lepas terus. Kenapa kok lepas terus? Modelnya kan tidak kena mulutnya, cuma ditarik tok gitu. Mas Bro, yakin lah kalau ini Mas Bro. Punya boleh dimakan juga gitu. Capitnya mantap Mas Bro. Jos. Mantap. Jos. Naik juga Mas Bro. Ini ternyata di kondol juga Mas Bro, nggak tahu kena enggak. Aduh, ternyata nggak kena Mas Bro. Kena gusinya Mas Bro. Kuat ini Mas Bro kalau kena gusinya. Alahnya naik juga, mantap. Wah, kok melirik. Capit kuning Mas Bro, tarikannya Sesuai. nggak sesuai ini Mas Bro. Apalah. Tapi memang kalau capit kuning itu memang tarikannya memang mantap Mas Bro, mantap. Aduh, capitnya, aduh. Sep. Padahal airnya tidak dalam Mas Bro, di pinggir aja. Galaknya naik lagi, tapi masih kecil Mas Bro. Alah, bocil Mas Bro, bocil. Gak apa-apa lah. Nih, kecil. Undangnya bocil. Bukan anak udang Mas Bro. Lempar lagi Mas Bro.
Dapat lagi. Ini. Putih. Maka putih apa ya? Mantap mas bro. Lumayan mas bro, baru cemplungin langsung sambar. Oke, yang satunya dimakan juga mas bro. Dimakan mas bro. Nah, mas bro. Kakap ke depan itu. Itu nggak apa-apa nanti. Apa ini mas bro? Alhamdulillah. Ini yang satu dimakan lagi mas bro. Yang kuning dimakan ini mas bro. Apa bentuknya? Udang apa? Lele. Mantap. Mantap mas bro. Tarik mas bro. Tarik terus. Ayo tarik. Sis. Lu. Nyata petenun. Telur Undang petenun. Keluar. Mantap guys. Ayo naik. Mantap. Kalah. Mantap guys. Wuhui.